Tryfflau Santes Dwynwen. Bydd angen siocled tywyll, hufen dwbl, menyn heb halen, powlen, sosban, cyllell, bwrdd torri, tin pobi, papur pobi, llwy fawr, llwy fach, a sprinkles. Torri'r siocled gyda chyllell. Rhoi'r siocled mewn powlen. Rhoi hufen a menyn mewn sosban. Cynhesu. Cymysgu. Arllwys dros y siocled. Cymysgu a torri'r siocled. Oeri yn yr oergell. Rhoi papur pobi mewn tin pobi. Rholio I pel. Ailadrodd. Ychwanegu sprinkles. Oeri yn yr oergell. Tryfflau Santes Dwynwen. Dydd Santes Dwynwen hapus.